Hallo du, schöön, dat du hier büst un di dorto entslaten hest, di de Tiet nu för di to nehmen un düsse Meditatschoon to maken. Is dat dien eerstet Mal? Wunnerbor! Willkamen! Un ok wenn du al erfahren büst bi dat Meditieren, büst du hier nipp un nau richtig. Willkamen to dien Meditatschoon. 10 Minuten för jedeen Dag. Maak di dat kommodig. Op best in'n Sitten. So as du dat magst. Du kannst de Been krüzen, du kannst op dien Knien sitten oder dien Been utstrecken. Du kannst free sitten oder dien Rücken an een Wand anlehnen. Dat Wichtige is, dat du di heel kommodig föhlen deist. Hest du dien Positschoon funnen? Wunnerbor. Mit dat nächste Inaten rull dien Schullern över vörn hooch to den Ohren. Un mit dat Utaten över hinnen lettst du de Schullern daalsinken. Noch tweemal. Inaten un de Schullern to den Ohren. Un utatmen un de Schullern na hinnen daal. Inatmen, de Schullern hooch un utaten, de Schullern daal. Mit dat tokamen Inatmen de Schullern wedder hooch un holen, holen, holen. Un mit dat Utaten de Schullern eenfach fallen laten. Klasse. Glieks noch tweemal. Inaten, de Schullern hooch, holen, holen, holen un utaten un fallen laten. Inaten, Schullern hooch, holen, holen, holen un utaten. Söök di nu de richtige Positschoon för dien Hännen. Du kannst de Innensiet von dien Hännen na baven op dien Knie leggen. Du kannst dien Hännen inenanner in dien Schoot leggen oder mit de Innensieten von dien Hännen na ünnen op dien Knie. Dat is ganz op to di. So as sik dat för di op best anföhlen deit. Un genau dat kann ok jedeen Dag anners ween. So as sik ok jedeen Dag anners anföhlen deit. Mit dat nächste depe Inaten maakst du de Ogen dicht. Markst du den Bodden ünner di? Nehm den Bodden wohr un eer di. Stell di vör, du maakst di heel lang. Treck dien Scheitelkroon na baven, so as een Snoor an dien Scheitel fastmaakt is un di na baven trecken deit. De Scheitelkroon möcht wiet na baven in den Himmel un dien Stieß möcht deep in de Eer. Dortwüschen büst du, lang un oprecht. Treck dien Kinn en ganz lütt beten to dien Bost. Markst du, wo sik dien Nacken en beten dehnen deit? Geneet, wo sik dat anföhlen deit. Un laat dien Gesicht week warrn. Nehm all dat, wat spannen deit, rut. Un laat en lüttjet Smustern op dien Lippen opdükern. Ja, noch en beten mehr. Ja, genau so. Gah opmerksam to dien Atem. Nehm wohr, wo de Luft koolt dör dien Nees inströömt. dör dien helen Lief löppt un warm wedder utströömt. Nehm wohr, wo natürlich dien Atem fleten deit, kummen deit un gahn deit. Laat allens so ween, wo dat nu is. Maak nix anners. Is dien Inaten länger oder dien Utaten? Atemst du deep oder atemst du flach in un ut? Beobachte dat, wat dien Atem besünners maken deit. Nimm dat allens wohr, dankbar un vull Leev. Höör dien Rhythmus un verbinn di mit dien Atem. Deep in un ut. In un ut. Inaten, dien Bost warrt wiet. Un utaten, du warrst leer un löttst los. Inaten, nimm ne'e Energie op. Un utaten, laat allens los, allens, wat di Sorgen maken deit, allens dat, wat swoor op dien Harten liggen deit. In un ut. Nipp un nau konzentreert op dien Atem. Dat is egal, wat weer oder wat kummt. Dat Wichtigste is nu, dat Wichtigste büst du. Un as bald Gedanken kummt, is dat keen Problem. Erkenn de Gedanken un laat se gahn. Laat se los un holl se nich fast. Laat dien Atem wedder deper warrn. Wees geduldig mit dien Gedanken un mit di sülm. Bliev eenfach bi dien Atem. Dien Atem warrt di jümmers wiesen. Geneet de Tiet, de du di för dien Lief, dien Seel un dien Geist nehmen deist, un verbinn di mit di. Verlööv di, heel du sülvst to ween. Ate deep in un vull ut. Spann dien Kiefer ut, dien Backen un ok den Punkt twischen dien Ogenbrunen. Heel langsam maak dien Lief. Kreis den Kopp langsam von links na rechts. Beweeg dien Finger un dien Töhn. Dann maak de Ogen apen un nimm di en korten Moment, um wedder en kloren Blick to kriegen. Legg de Innensieten von dien Hännen vör dien Hart tohopen. Segg Danke to di. Danke, dat du di hüüt Tiet för di sülm nahmen hest. Un nu dat Wichtigste: Treck dien Mundwinkel breet na baven un schenk de Welt dien schöönstet Smustern. Danke.